Iya bener. Bang Bay, ya bener ini tempatnya. Bener, nggak salah lagi. Ya udah, kalau kagak salah kita bersalah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buah kelapa, buah cermek. Minum jamu pakai skuter. Ada apa nih rame-rame? Nih, rombongan tamu baru pada datang. Alhamdulillah. Pak, rombongan tamu udah pada datang nih. Nah, jadi kita sambut nih. Baik. Bang, ya. Kalau minum jamu pakai sekuteng, ini nasi uduknya di kampung sawah. Maksudnya? Rombongan tamu udah pada datang, silakan duduk di bangku saya. Disuruh duduk. Lah ini ada sini juga. Mau ibu duduk lah. Baik, Bang. Ntar dulu. Ntar pakai ntar. Bang. Ya. Kalau beli nasi uduknya di kampung sawah, beli singkongnya di warung Bang Martin. Maksudnya? Kalau udah disuruh duduk di bangku saya, ya tolong rombongan dihormati. Jadi maksud abang jauh-jauh dari sana kemari cuma pengen dihormatin? Hormatin. Bang, kalau beli singkong di warung Bang Martin, gue buluk sedikit tampak. Kalau rombongan pengen dihormatin, emang kesini pengen ngapa? Ah, Bang, masih ditanya juga. Dia nggak tahu. Iya. Kita bawa apa? Lu bilangin dah, lu bilangin. Ini Bang. Ya. Kalau kata abang kue bolu gede tampah, dingin-dingin minum air nira. Maksudnya? Nih Bang, kalau abang tanya saya bawa ngapa? Nih, Pak Kasudin mau buka acara. Acara di sini. Lah, jagain dulu. Bang, nah, emang ada acara apaan, mari? Di sini ada latihan gabungan sama pelepasan Fornas PPSI se-DKI Jakarta. Oh, ada pelatihan gabungan sama Fornas DKI Jakarta? Iya. Baik, Bang. Kalau dingin-dingin minum air nira, makan sate, daging ditusuk. Maksudnya? Kalau rombongan mau buka acara, ayo silakan masuk. Gitu dong, baru cakep. Ayo, ya udah. Apa lagi? Ini Bang, ini kampung budaya silat beksi. Jawarannya banyak, tokohnya di mana-mana. Siapapun yang mau masuk kudu ada syaratnya. Oh, jadi kalau mau masuk kudu ada syaratnya? Ada. Baik, apa syaratnya? Bang, makan sate yang ditusuk, pepes bedak, enak rasanya. Kalau rombongan mau masuk hadepin dulu badan. Bang, ya kalau pepes bedak enak rasanya, lebih enak udang dibikin bakwan. Kalau disuruh robohin palang dadanya, nih, gua udah siapin yang bakal ngalangin. Nih, lah bukan gua ntar takbiran. Mana ya dong? Luna. Gede bu bang sebarang gede, gentong bang sebarang gentong, nggak mainan. Mana gua lihat? Lu lawan dah, lu lawan. Baik Pak, nih. Ayo nih. Sri Kandi, Sri Kandi. Ramai amat Bang kita sendiri. Banyak, biar kata sudah cantik, gua punya Bang. Mana kecil, kecil tapi cabai rawit. Ya. Jagoan lu mana nih? Eh, Bang. Gua kagak kalah, Bang. Iya. Gua kagak. Eh, Bang. Eh. Di atas bonggok, di bawah bonggok, bonggok kanyut di banjir kanal. Ini jago bukan sembarang jago, ini jago udah terkenal. Berapa banyak bonggok di banjir kanal, lebih banyak di kali. Biar kata jagoan lu udah terkenal. Nih, jagoan gua. Hah? Jadi jagoan lu kagak takut? Kagak. Kagak takut? Kagak. Kagak takut? Kagak. Bang, gua yang golek pakai baju hitam, gula-gula pandai berenang. Abang udah jelek ajakin berantem, emang bakal bisa menang. Berapa banyak daun bambu diklik indah menawan. Berapa banyak lu punya lagu mati mendelik masih gua lawan. Bang, ini gua asli gua mas. Sebatang perak, sebatang emas. Di depan gua yang gua buat gua panas. Gua bacok di hujan panas. Bang, Ya, peci gua asli Cibatu, buatnya bulan tunggu 7 tanggal 1. Depan gua lu kagak usah di atas itu, nanti gua tampil pakai batu. Bang, di atas gardu, di bawah gardu, gua tontong kayak cemek. Jagoan sana sama jagoan sini mau diadu. Ayo kita tonton rame-rame. Ayo, tak. Nih, Bang. Iya, lawan. Kagak usah pakai lama, pukul. Udah begini, Bang, jagoan gua kalah. Mau ambil segala dah. Jago putring dikatain. Gua ngaku udah, kita semua kalah. Ya udah, rombongan. Ya udah, silakan masuk.